Entah apa burungnya pun tak tahu. Apa tuh? Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. You and me were meant to be in the great outdoors, forever free. You and me, meant to be in the great outdoors, forever free. Oke Bor, nasi udah pasang. Sekarang kita tinggal, nanti sore kita lihat apakah ada kena atau tidak. Ya Bor, kita tinggal dulu. Dua tahun kemudian. Kena satu Bor. Tahu udah mati, entah belum, nggak tahu. Entah apa burungnya pun tak tahu. Apa tuh? Balam. Iya. Apa yang ono kagak? Sampai lupan namanya. Nasi jenis balam itu na merah. Langka Bor. Andai cepat kita datang pasti dapat nih. Mati. Sayang. Udah mati. Baru mati. Mantap Bor. Mirip dengan balam, tapi warnanya beda, merah.
Gua kalau dikurung mantap di mana? Tak makan lu pas mandi malam tidak. Keren mah warna di paneh mah. Sampai capek. Jam 2, jam berapa Bang? Tadi jam 2 balik. Tapi baru mati sih. Masih baru. Masih lunak. Masih angi. Badan masih itu. Kamu gaya apa doh? Enggak. Upan namun no tempe dan. Di kuat kilo ya. Kita tandai, nak mati.